It's 8 o'clock. ដោយមិនប្រមាថមិនប្រហែលឡើយឈោងឈាមរកត្រោយលះគ្រឿងស្មោកគ្រោកគឺជន់នោះហើយព្រមដោយតម្រិះតែធ្វើលោកនេះឲ្យភ្លឺពន្លកប្រៀបដូចព្រះច័ន្ទផុតពីពពកចាំងបំភ្លឺលោកឲ្យភ្លឺចែងចែងជន់តាប់បញ្ញាដឹងថាខ្លួនល្ងងខិតខំលះបង់មានអ្នកខ្លួនឯងស្ដាប់ពាក្យទូមានបណ្ឌិតថ្លាថ្លែង បុគ្គលនោះឯងរមែងការការរីជនមានប្រាជ្ញអង្គអាចផ្លេចខ្លួនធ្វើចេះហួសក្បួនអាងខ្លួនប្រាជ្ញបានចុងក្រោយយូរឆាប់យ៉ាប់លំបាកប្រាណធ្លាក់ចុះពុំខាន สังขารมันเตียงลมหออากาศประหลาดบ่อๆจิตตีตรัจจ์ในสัตว์มัสไซรูปจิตเปรย์พนมมโนรมประเปยจิตตีตรัจในมรกีมรกีตุนเลเจลสามหาสากจิตตีตรัจจ์ไม่ชาเลียนีสังขารตะไตไม่ชาเจรีจิตตีลีเลียในกามันเตียงกายมวยคันปรามโจจำปรงสนัก ดอกคันมวยสลับในแต่รุ่งเรียงกูเชิดเทวออกลูกกรอนบาเจียนกูเพิ่มกูเรียงกูเวียงเราพอกมอันเมียนตรวจจวบดอยยุสักสิกได้มรณะอัดโยกไม่ซอเนี่ยสร้างตัวซอตึบจูพอหล่อเนี่ยสร้างตุบทอมันใส่ตักสลับ สติจูนจมูกแก่สติจิตรอบละอองเลือกเอาไว้ยังไงนอมจนประสัยเอาตัวประหลอบบ่เมียนแต่ตรอบสติตอลกรอมีประเตะกอเราใจปุ่มบานระดับจุ่มบันตายตายเตวอดตัวจีตรอบซอดเกิดอัดเทียนคานตัวบานมวยใบสำรองมวยจานเตวอดอัดคานบัดคลายเงียบจีอัดตื้อเอาแปดปรองล้วนพองเตย กรมเอาทะเลพลอยเติมแปลงโดยเกสลับเติมจิตแปลงปุ่มอาจดังตีแต่คล้ายเชียงเกคือประเทศตังรวมการเทวจำนำจากยีจำนวนสำหรับตุกจูนสัตว์โลกต่างอ้อสร้างละอบานละอจูบซองบรองอุดปีหลงอัดสมองจูบตกกรมเกลียบ่อยจูบบันเด็ดปัดบานตาพองตรงสนับได้ละอนอมการสตรีชื่อให้ดังพอง บานดอปัญญาจีวิตไฟพลาตัดอับแรสมาสอแตกไก่จ้ะมุนตวนบานฟืนเอาไว้ละอองมาให้ชนะกันลองอดสลับ ไว้ทำไมออกเตยยังกระหังสอแตกไก่จักไก่เจรีบันดาไก่จักเจรีทะลวนไงมวยจำนวนเมียนรูปีนั่งเมียนไงมวยกรุบกรุบคณีคือเป็นเวลีเตรมรณะแต่ไม่อยากได้กูไอ้สลบนะคือสลบมุนมุนยีตาโดยฉะนั้นกูแต่ห้องศึกษาเอาอารมณ์จันบางเลยพอพอง ជាបឋមសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យដែលសក្តិគោរពជ្រះថ្លាសព្វសព្វការទាំងពួងថ្វាយបង្គំចំពោះលោកម្ចាស់គ្រូព្រះភិក្ខុវេជ្ជរៈបញ្ញោសាធិជាពីចម្ងាយដែលសក្តិគោរពចម្រើនពរញាតិញោមទាំងអស់គ្នាគ្រប់រូបដែលជាសិក្ខាកម្មសិក្សាមេរៀនព្រះអភិធម្មបរិឆេទទី7ក្នុងសព្ទាទី1
Ngày đấy cứ ngày chán đập bay rồi khai chết năm có lại xã bộ xã cái bị bọn pram rồi học sắp bay trở nên ngày thì tìm một thấy khai mê xa năm bị bọn một thầy bỏ chân mê riêng dục sân mấy dân bàn sắc xa bì a sà vạ bốn nâng ao khẽ bùn bò đà a sà vạ nó cứ dân dây bì cường trám hay ao khẽ dân đi dây âm bì ẩn luồng để vợ ấy sát lịch lùng nông sang xa vọt hay ngày nay dân đang bình to mê riêng tập một tiết nhận nhóm bò hay nhận nhóm chúng ta có thể download dọc sự phê năng lực nó Chrome nè Chrome bằng tục lệnh buồn nâng đã download tới mình nhập nhà được nông nâng hay nhận nhau mơ nông group nâng tới hay tiền dốt ở trẻ có xua con xua chai xua nè nè để ai bạp bàn nâng nhôm cái chùi bây giờ tới được biệt tiền dốt hay bên nơi ná download hay nâng tầm mơ cả lại nè bộ bây giờ ơi bây giờ và bạn bây giờ này nè bạn em sao chơi nhất nhiều khác có sao chơi lịch tình lịch năng chẳng có bạn vừa sắp hơi ní ăn miền đài thế mà có ăn miền đài chẳng mê riêng ngày nay dân riêng bằng tó bây giờ kẹt thua chẳng mà bây giờ này dùng mình đi này vô kẹt năng muốn chạm mà bây giờ bị chậm lệch mùi mùi rồi bỏ vô kẹ hay bàn rồi ăn thua mùi mùi hay có dây bị cá lạc bằng tại mà đòn chân nơi nông ngày nế dân này dây âm bị vô kẹ thua vô kẹ mình đi dạng nè chân bà nhật nhau mình sắp hơi dân bạc nông tùm bùa thì đạp rằm buồn bò bịa tha vô kẹ miền đây tha bạc cọp năng à prai tha ca bạc cọp chẳng bạc cọp không tin nâng lột lực là ngầm bì ca bạc cọp nâng cứ bạc cọp ta đòi ấy tới dân nhóm năng à bạc cọp ta đòi lô phé ta đòi tịch thế năng đòi mô hạ năng à bạc cọp sát ai chóp túc chọp nơi khnông vật đã tốt mình oi phật tự bán lục priệp cho mùi cà bạc cọp ní priệp đôi chia cào nhìn ông squa lấy cào với chia sạc nắng vì chọp á nhờ đôi chia vì xe cào pram rồi pì ấy nó à, đã tới chọp chọp món bò lục hệ tịch thệ nâng màu hạ nâng cứ chọp tiên chuộp ai sát tầng lại nâng chuộp ở đây có tiên sát nâng ai ở chuộp nâng ai lộp hẹ tật thể mùa hạ nâng cứ chỉ cương thuở ai sát nâng chuộp nâng muối chuộp nâng chuộp đầy ấy chuộp đầy vật hậu cứ ca mà quân khẳng kra ấy hay nâng chuộp bụt tật thể chuộp bụt phục nâng ai chuộp đầy ca mà quân nâng chuộp đầy phục nâng cường vật thổ để thua ấy chuộp rồi bỏ lâu phẹt tô xạ ở à, tô lâu phẹt tật thể nâng màu hạ nâng về miền cường chuộp pì cứ cường chuộp cứ vật thổ ca mà con khang cá hay nâng chuộp đòi em này phục chiệt cầm nạt nâng download cái này nè nó không cầm mà thàm vậy không cầm à bị thua mà bỏ và ăn nó không cầm thế có ăn thế bỏ hay đối bỏ miền mà bàn chấm riệp chẳng cứ dừng nè để cho riêng nắng à lâu nắng sky về bàn nhà mà phải chơi xem lại cầm nắng à bị thua dừng nắng phải chơi mình phải liên tam sky thế dân đang phải tam cam vị thí
Microsoft Teams chỉ cầm thi vào Microsoft hay miền document thì chả để nhận nhôm à chủ riêng bán là nó không cà riêng nắng không thân nắng miền miền document thì chả chỉ tham bậc thật để nhôm một bậc bậc ca còn chỉ admin là nắng còn bậc ca mà nắng hay miền tham bậc thật xem xe nó không nắng phong đá miền mê riêng xem xe để nhận nhôm à chủ sắc xa bán chẳng để được chôn nông cồng nắng à sắc xa bì thua rồi bỏ ông đợt tây để lộp riêng có bán sắc xa được nông thua mà bằng riêng có bán chẳng nhận nhôm được nông lắng quạt à mờ document rồi bỏ nẹp xe tiết hay nâng document rồi bỏ mà để chỉ mày riêng bỏ mà nâng nâng bên record xe tục được nông nô vì mình là cái nạn sử dụng sky miền document về điện hay nâng miền cả upload cho nông nâng hay sai đôi chỉ là cái nạn YouTube chẳng đà đôi Facebook chẳng đà hay ai xe mê riêng mà bà riêng nâng ai xe nực nông nâng ai mơ tương ọc cái bàn đi tạm Facebook dân ớt ai bằng hai mê riêng các lưu tra tới mà lại tạm computer bạn lâu internet bây giờ tập bao nhiêu là hot mà nó chẳng lại tam computer bộ bạn bạn mình tên chẳng hay mình để tam mở mục chẳng thôi bạn này chẳng được non áo kẹt này để lột bẹp cho mùi nâng cao để chụp chùa nâng chẳng cứ tiền sạt lột ở chụp được non cam một con này rắm xem xén hay nâng chụp được non phục vì bà cọp sát tục chẳng á ná bà cọp sát tục nâng cứ đòi mà này lâu phé nâng tịch thế hay nâng màu hạ bà đọt thua nâng chánh cứ cường bà cọp nâng lên miền này bà tiền sát là tiết còn lên bàn đà rứa co mà dạng tiết nâng lục priệp đồ chỉ sát cố đại kỳ nòm mọc tròn tâm rồi tệ tục ca lệ cô nâng đà từ nông phơ ná có trâu ưu tiên là tên nâng chọp thật tạm phòng sẽ cái đây như dạng ná sẵn tương lai đài vô vô lông nông quả đặt tốc nâng rùi phát tờ mình bán cập rú tay lô phẹt thật thệ nâng màu hạ cái dạng nô nâng ấy cô nâng priệp đôi sạch tương lai chân vì ta cô nó hay là tế priệp đôi chì rật tế nâng priệp đôi chì ca mà phục chân cảm một phốp rứa có rụp một phốp rứa có à rụp một phốp đại chi vật đã tục nằng sai đại chọn cô ở chùa tận năng rệt năng bìa bàn tận năng lộ phe tịch thệ hay năng mâu hạ chẳng ca na bà sát năng lai năng ấy biến lộ phe tịch thệ năng mâu hạ năng hai năng cứ rất tệ từng mù nó cứ chụp từ từ mong nhận nhau mình ai ruồi phật bàn thế này cô từng lại nó về đôi chia cô nó cứ chỉ mua này này mà đục lột để sạt lột từng ở kia nó từng giật nhau từng tham ai nong ai chấm này phục từng lại nó phục từng lại nó tiếp đôi chia đặt tè chẳng nhận nhóm đặt tè nó bị chơi từ vừa còn nó chơi từ vừa từ vừa từ vừa từ vừa từ chỉ nịch nằng hay dạng tiết về miền xài nằng tiết về tròn cho mùi nằng xài mùi cồi mùi xài nằng xài để tròn cồi chọp cho mùi nằng đặt tè nằng chẳng cứ chỉ mua này lâu phe tịch thệ nằng màu hạ nằng chẳng xài nằng về nó về để tròn cho mùi nằng cồi hơi rất tệ nắng cứ về tàu mục trên đây chả từ rồi hốt mình đang tha miền tây mình phát ra nè tệ rất tệ nắng về chơi tàu ô tàu mục con về chơi tàu vớ pru miền cô trên này ô hay pru miền xài tròn chọp cho mọi nắng cô nắng bát xài chọp té co về ai rất chênh đài nắng ai chẳng cứ ca prakop sát tục nắng chẳng ai để cho nên tam sẽ cái đây Obama để bồi một nắng
dân khơi tha sát tương lai để vơ ca sạp mình miền tìm một phát cứ đôi mình này thấy thua bay nâng ai chỉ cường bà cọp sát nó ngay chọm nơi nâng chẳng ai bàn bà ông xùm này chỉ thua nâng cứ chỉ cường bà cọp sát nó ai nâng ai để miền và chân hạt thả để lột lợt nước nông nâng tha vọt đặt bằng sát tê vô trên tay tê vô kìa bụ thua đài ai sản năng chuộc được nông quả đạt tốt năng ấy ai mua tha dầu kẹt năng tam bất mua thua tiền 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 ở năng cứ đôi môn chẳng nhận nhau mình miền ấy thế thua tiền ở năng cứ đôi sẽ cái đây bịa được nông tiền ở năng cứ miền bịa buồn năng cứ đôi sẽ cái đây để dựng bàn lên được nông à giờ vạ cái đây miền được nông à ao kẹt cái đây, còn để bọn priệp từ lời nè yul, nè yul khá, quạt yul là sao thua nằng, chẳng miền thua nằng quạt yul thua nằng tệ, phò, nè ngay sạt lộc nằng yul thua đại tha, thua nằng tệ đai nằng cam, tịch thệ phải vẽ phục tịch thệ à vị trí ấy nằng bên đây, sạt lộc khá, bịa nằng tệ đai bên đây. Bọn priếp chùm bùi nâng thuộc xên tới bởi tìa quan thẻ chân tư bê khá bọn dùm đánh tư chìa a dạ vạ tư bê khá bọn dùm đánh tư chìa vô kẹt tư tay thua nâng cứ lẹ cả nạ đã đài lần anh ông thua nâng có đôi chân nền chân có bình thế đau dùm này nây sát lốt sát đạp nhìn ổng bạn này xài nâng sát đạp xên xên khá nìa nâng ngày đôi ngày môn nâng nhôm mà nẹ quạt khám quạt miền mà tệ dự bò khá về lệ thầm mà bây giờ lớn á thầm tạm dự thục chẳng thầy gật thầm ưu tì hò thầm mà nâng viết đôi chữ ạ trâu dù mùi chữ vật bọc quạt nâng ngay nẹp xanh tiết có tháng sẽ đạp vào cả lại nâng tớ bọn ưu tì hò cả lại nâng máu đôi cả ná đôi dù lợi cho bà chẳng nơi khá nông ca ưu tì hò khá nông thua mùi miên nạc lá lơ ưu tì hò nơi tiện nâng quạt dù quạt thầm trâu à miền đẹp xanh thì có thể lợi tức đôi dựa trời được nóng rừng nặng nặng à. Chẳng hãy bàn chì Prasama Samput phía chán cư lộc xâm đài Prasama Samput xâm đài mình chết khó xâm rạp chùi đào sát lộc nâng cư bọn xâm đài đòi dùl vì sát lộc na để ai nặng à. Hãy thả Asaya nó sẽ giả nhiên đó nhận nhau. Đang gặp chia sẻ rồi bỏ sạch. Đại nếu chị Asa thì là nạ nhiên. Đại xa vẹ rồi hồn đọc bệnh sẽ đầy bọt nóng có ổn miên vị chia nâng đại. Ổn miên nhiên nâng đại. Asaya nó sẽ giả nhiên. Cứ nhiên để đăng nơi gặp chia sẻ rồi bỏ sạch. Nẹ nà thọ lọc xăm ấy, lọc bệnh ấy. Chẳng tới bộ phút xâm này. Nâng hãy chẳng. Chẳng hay nước nông thua để nông ai nghịch nhỏ nhất thầm có bản sân tình yêu mới lộ khá tiết. Bùa thầm mà phía chả nữ bồ sản đang tài anh tài và nữ vót. Tài anh mình nó cả chụp xã Pramacha rầy đôi khả nìa tới có bàn tự chế khả nìa. Bỏ chế thua á cho mùi khả nìa tới bằng cả chùm này đăng dây bì ca nghe vót khá là dây bì phía xa thô ai khá dừng tới phía khá vị bài cầm nít rích chùm ra anh khá đà mà nấu phần bình nâng ảnh bình nè tự chê chứ nấu lột nông vót miên ca tự chê thô a nâng ai miên mật phía lẹ cả nạ dường hào dì thò mật ai dường hào mật phía nông thô nâng hào thái xa pram cha rây nè bật bật thô đôi khí nê chì mùi khí nê khá nông thô vi nê nâng chẳng tự chê chẳng tới bàn rích chùm ra anh khá đà nâng ngay lo chẳng hay thàm à tiền từ nà từ nay vậy chẳng tới vậy để thọp chụp khné thọp dây mười khné chẳng tới chơi tầm miền anh độ sao rì về từ nà từ nay chơi tình đặc khné nâng hay là nghệ mình đang có khởi lai vật tổ rồi bỏ kêu thàm à mỗi có miền rầm sọc sá đài nè ngay kêu thàm ăn ở Osali lục sắc khăn sai nè ngay chẳng tới có bàn call xong có mẹ tổ lục ấy chẳng tới
năng ấy thợ lợp nơi mì lốp còn chẳng đấy lốp nơi vọt cả để lốp nơi sọc mài nó có tài tệ để thả thì chạy mì lốp biết là thì chạy là mong đập pi dục với nó chạy chỉ thua chỉ ai chẳng tới hay lốp bàn ập rum bị thua bị ai chả ăn chẳng tới có để thả miền miền ở nước sao đi chỉ mùi khnì chả ăn thua lo chỉ mùi khnì ấy chẳng á hay đó là khởi lộc sắc chẳng tới sợ đài sắc khăn sợi sợ đài thuần thiên mà nấu hay nhỉ nhom sợ đài thuần thiên mà nấu hay còn miền là nấu sao đi chỉ mỗi khi nè lo lo cho đàn này Cruz savanna tera bong tung porna, men lo cruz sàn de chiena. Nang lo cruz bên abitom nai. A cruz man đã tập lập, rin vi nay ra, em mày lo. Chang ku nang chang ban tha lợt tà đa nai, gym lạnh nang ku chang bichet tha. Jay dog lạnh nang, yêu ban jay lạnh nang mày. Chẳng dây bì rương à ná nhóm dây phlịch luôn ai dây khẳng đàm dây bì ca tự chạy khnê nâng ai chẳng vì tự chạy khnê nâng cư tự chạy xoan tình yêu thà ta xa mai bệnh nâng ca xâm đại anh thua xa mai bệnh đại xâm đại anh phụ ơi sát lô rùi phát trạ tục nâng tại Prasamasamput rưu ko bì khô sang tham đá chê tư xâm đáy tư nẹ xâm đáy chả đá đáy nâng ạ chân bà nì dây em bì rương nắng cư phía chả đá đáy dân sân kết khớn cư nẹ đề nôm oi Prasamasamput cư bì khô sang ạ sơ miên tế nâng ạ lúc nơi ô xà lì mình mấy lúc rưu sáng để chế rưu tế tiên nó ngay là ạ tê chứ mù lúc bình điểm vông tùm bò mà nó thế đào nó ngay sẽ đài lúc ná nó ngay lúc chế đăng chả ràn ạ bị thua mà ế nâng lúc chế chả ràn thua à tàu mới tiết đấy nó ngay chế tàu bà đá bà đá chăng bàn tàu đã tiết vào về miền lạc nạn tây sạn nhận nhôm nẹn nơi bò đã tiết hai chia dồi chiến nhận nhôm nơi khmer dồi bị mù hạt rồi bò cà thịt nì nâng cà ruột nơi bò bò sáng á nè cứ bị kha miền phía bị bả hay nâng ngày nhận nhôm nẹn nơi thì nâng bạn đang bị kha ắt rồi được cà kịch bao giờ nghe cứ cà thịt nì cà ruột nơi nâng bị bắn hạt tràn đáy tệ tôn nâng ca rùa nâng nâng hãy biết là từ sắc hay từ ai khó chụp bạp tiết phóng lên chân từ miền riêp ở bia bì bì ấy chân tới nè để ai chùi bà nâng bia bì bì tới có bàn bà buôn nâng chùi tới ai cũng to tiết chân tới nâng ấy biết là mẹn đại xa chóng này tại cái lạc tế xa bị tới chân tại mà thà nó còn dây tu tới mà mình đang tháp bàn ha lột giang ná mà đang ngày về ngày bay để luôn anh lọp ruồi nơi mấy cái này nó cứ miệt làm thà sẽ đài tại sao khá vì mình tiền tiền chẳng mà lợt mà mình đi chụp từ lờ nực khơi nhà vậy để mà bông đi vậy nó cứ chọp tới lời rừng ốc bạc ni sai robot sát
để lột lược làng sân tình địa khả nâng tha ta bộ phút xâm đại thua tầng ơ nó mới sát lột ra đấng rư có xa vạ miền đà xa vạ miền đà tịch tuổi hay nếu không cùng pi và trai bị đọa thì mà đó không ca dùm đại thua rồi bỏ bị khổ xong tới cánh bột bò thì sát nâng cư miền tịch tuổi hay miền bê khá ọt miền cha tục nông cùng pi tiệt phong bởi mình miền cả đăng bị bệ sa mạ sam phút hay bệ non rư có bệ sa rạch bọt dễ tới nó không crom sân kia giờ này đang ở bàn đăng rương đăng thông ca sân đài thế ở bàn chặt tục rọp chia sân kia giờ này chiếu không vật trai bị đạo thế cứ ở miền chẳng được không vật trai bị đạo ở vậy để dừng sạc xà máu dừng khơi tham miền tịch tuổi đại bị khẩu sáng thông ca sân đài thua bảo tại đó dịch nhiều đăng và bệ sa mạ sam phút và ông miền pel rồi mong sân đài đôi thà pel bây giờ xe lắng ai xâm đại anh thua đã bột bò đi sát nâng bây bật môn bần bà chẳng tờ bây giờ xe lắng cứ ai xâm đại anh thua đã bột bò đi sát đại bây bật lúc ai bát là bị khổ sẵn hay bây triệt dục chữ nâng có đọc sẵn này bật sẵn tê bật đá bây bật lứ bà mà mơ bạn đi sát sát chẳng chìa tu tư nó không đồng nào này cả sẽ đạp thua bọc bột bò đi sát cứ kỳ đại chìa đã chỉ hô hai tên chân món ăn á chân rồi rồi xìa lên cứ bột bò đi sát tay tới sẽ đáp thỏa bọn ông dùm đài như rươi rươi chân bọn ông khơi bạn sai sát na xong cú đó thua na ai ta đã đăng ở dân bạch mấy bọn ông bột bột dùm đài mà hô hai chân tới chọp rồi hốt hay chùm này bị khẩu xong nó còn biến tịch tuổi hay mình men chỉ cảm bị thi đội dương sắp ngày tê cảm thi dân cứ dân miền trả chẳng từ hay bị khổ sáng lâu sầm đai bị class sầm đai thành tích tuổi vậy tập bản năng tê chẳng cả chỉ cả anh mô tình này kia tha anh nhận class bản năng chẳng hết chẳng ai cả sầm đai cô nó thua ấy ấy nó có mình sau miền tê anh miền tích tuổi đang ngay tại đời chán cứ bệ sa mạ sam phut bị pru lâu ắt yul bị chìm ngư rồi bao mano đời bệ sa mạ sam phut bảo ông chơi bộ bạn sai bảo sát sẽ bay bệ sa rai bắt cả đời ai cả mặt than class đã trời nâng đã trở vì bố ạc dùl việc chia sẻ bác sát mến ta lộ mình chế chế thua chả nói bằng tay lộ ạc dùl một tí ạc chia sẻ bác ni sai bác sát đúc nông song xa rồi vọt anh xa màu nâng ạ nâng chân tức xâm đánh việc là tức lộ bằng riêng ca mặt than bởi dùl ơi côn sạc bà lộ nâng lộ đã trở đời chân trừ bà sà mà xa mốt chùi đời chế thà này nâng cua đã thà nam ấy đời cua bè chân đăng chứ mà thà nâng đã trở năng anh chẳng cua đã tham lấy từ ạ chịu bà chị chẳng á ná năng đôi khi chẳng được mà lợi cho hợp bì rương sạch với rương máu cho hợp cả lại năng thà chỉ tu tới cứ bệ sa mạ sam phút và ăn miền cá dụng này chỉ thua chỉ là hô chẳng tới gì hô hại khẩu sáng cứ miền tịch tuổi ai cá dụng này nó có mình men chỉ cá riết chỉ cam vị thị ấy đà chụp nhiệt dầu tịch tuổi có su thoa át lại thành tích tất cho bài miền trường đôi dương sập ngày chỉ cam vị thị ấy chán chẳng tê ắt tê sầm anh chẳng ai đòi máng gọi tôi sẽ đạp thua chẳng tê cái nào chẳng khâm tại lúc rùa san để chia mình sắc lại na tiền nãy chơi chẳng khâm tới nhóm tại mình tiền ấy lại nạn tê sạ vì ai trai pro chẳng nè mà còn mình đăng đài tê nhân dân sẽ làm thòm tê sna lốc lốc mình tê tê là dây thả áp sạc ấy nè nè ngay lốc tê dây đường sạc rì rì nè mở khơi tê tụng hành dương dô thô tê ông nào để sắc có chạm chia sẻ bạn sai chúng ta phê bị bạ bỏ lốt dân có mừng khởi nô đà vì mình bàn hà ấy khác cái dân mà ít khởi chúng ta chật mình chấm bàn tay lại cái lạ tê xạ từ bằng khom ấy nà mùi chẳng tới nè nâng rồi có bạn sai nó bị tự đào trầm nâng bàn bàn ấy thế dân nè dù thua tụi bây giờ thà chụp rừng nắng tụi bây thà miên phép sọc sai đời thà ấy có miên chẳng đại đời thà thọc sợi nó chia tô dạng mô lịch chất này còn là sọc sợi
có miên chỉ riêng thầm đa để xa miên tâm đại tâm non khné chẳng tới anh đang sát phì bà lộc chùa nhận nhong đại thôi bà điện thôi chẳng tới có tràn chẳng lẽ gần nè chẳng đại tập năng phần đại dương ắt ai ham song kha được thọ ban này bị chặt nó miên kỳ lệ nè nhận nhong bò tại mình men miên đây ta sắc mình lo tê nhận nhung khác cái này ai tâm lai ai ta sắc đang ăn lo tại mình chẳng ấy cứ nằm miên chìm đợt lo ọp xanh xanh tiết thật phơi rương lo ọp xanh tiết tất cả lo tê ai dân vô là bị cà bật rồi bỏ chỉ vật tới chụp rừng ấy có chỉ thầm ở đây có sầm mạnh đây nè ngay thò lục bằng riền tràn chân nam á nhận nhung ưu tiên họ ta lục sắc cả đây lục chắc kru cụ ta lục sắc cả đấy thôi nhận nhôm riêng cho anh cho năm vô lục lộ nó có ban cho anh được bạn để bạn lục miền sẽ đây lo nó không phải để buộc vừa sẽ đây lo cho anh chẳng thế vô lo cho anh thế vô thôi bạn sắp xa vậy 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 để chi chấm này đang ban cho anh thế nhưng vô cái lại nâng chi chấm này lo máu có chi sọc chẳng thế nhà cả tóc ấy tê chẳng cứ mình tỏ tài tiện nhé nhóm bỏ tệ tương tình năng dù kẹ buồn ý để chỉ cường chạy sẻ cho sạch ai thật nực nông ở rằm nâng dương miền buồn tìm mùi ca mẹ dù kẹ bất cọp sạch ở chọp sạch nực nông ca mẹ của nà rằm ông thua bàn đào lô phẹ chỉ được sắc nông lô phép mô lê chất bảy đường nâng ai chẳng cứ phơ ai chất nâng ái đưa xa lô phép mô lê chất nâng bất cọp sạch ở chuột á nhận nhom đôi cào chứ nó lời con nó đôi cào sạch chuột sạch đã đạ chuột nó con nó làm nái với chuột nó con nó làm là ngay ngay chỉ biết lâu phép nó con nó làm đại chỉ ắt thà làm nằng với tiền nhá với đôi sải lớn chợ chẳng với miền cường tiền chặt nó con nó nằng ai cường chuột sạch nó con nó nằng hái với tay ngay nằng ấy thì họ thà mà lời khẳng đàm về đường nè bù hoài chẳng sắc ấy chẳng tờ cho nên về miền ấy nè khẳng lắng bà công tờ miền kì lấy chừng cá ạch tờ tì rứa cà công tờ miền bánh hàm xếng dùm ấy ạch tờ tì hay về thamai bà đào ta kì lấy cho để chẳng tờ chẳng tờ chẳng chẳng tờ đây xa ấy nhận nhóm chừng cá về miền ả rôm tệ tiền chẳng tờ lâu phép mù lịch chất có tờ nâng nâng ấy lộ về mùa lịch chất cả tên năng năng ấy ngày chừng cao tất cả mau bị nhiệt nhôm khla em muốn khởi lòng cha kru bệ bạch khổ bạch chia ra bạch nhau lục si bị ăn tết mà nẹt nó bắt đầu bóng quật tập sạc đai quật bỏ sải bị đường tết đó nè năng ấy quật lực bị nhiệt nhôm mà chơi tục chặt lộ thấy miền côn của mông năng lực ai lộ anh ta những cá cá kết bạch quật năng về mình sắp tới cả tê vì mình chìm đạch lõi nâng ấy ấy nè khá tiết của mình tràn khả niệm đã bàn xoa mấy chi ảnh tịch để thật lập bù riêng để chẳng tới sắc tử nâng ấy có mình nè khá bộ ba hay có mình nè khá sử dụng rồi nơi chìm quý khả niệm sử dụng chẳng tử nâng viết tà tàm bục cùl nâng ấy chừng kịch thả ô lột đầu bù sử dụng lo bà đi bà lo bà chia nhận trong cái táo lột mình ấy tê chẳng lời câu nói tới về lo là ngay tại đó về từ bất về ở lo đôi càng kết bài dương cái tham bàn vụ ấy pro mình nói miền cái này miền ấy tục chặt ca nhận trong miền cái này sạch trái cả đôi kia đôi mò ở thì họ lột chẳng lột tục chặt thảo cười cồn kề lo chẳng tới mà vọt mà ấy chế đã bà lột chế kênh chẳng hạn mới tới dập hiệp rung tung chẳng tới có chụp chất lâu về mô lịch chất năng cao lãng sở lãnh mùi nhôm kết thả quạt là o tới tới đó sắc tới miên là o được do chẳng hạn mà vọt nè tới chê bật lưng ít có tới miên nâng này chẳng về mơ mạch đắng nô dưỡng bù kì lệ nô miên sân đàn để chất nô miên chung ca còn chỉ chế đất bia khăn kráo và sân đàn để chất chê ạ cơ sở nô miên lâu về mô lịch chất năng nô miên ạ ngay tới thôi mạch
lúc đó nó bố lúc dùng này trời miễn phép mà trăng trời cả rụp tù nó tì xa lạnh khá nê xa mùi nâng mùi vậy chăng nhôm xa tới thẳng lúc đánh thua bí rô ná và hà chế tục chất ấy cô chế tì tục chất ấy vâng thầm mà phát nam mà mát thà ôi tầy mà nô miên kia lê ọt miên nà cô tục chất tầng ọ đôi rừng sẽ khá bát vì này và ông dùng này chăng á khá bát bà vì này và ông dùng này nhắn cứ thà mà nô đại miên biết xâm đầy cua chữ bàn á cua tục chất cứ bà đầy dập cổ nạ sao ta làm tới ai cho đã bát lộ bàn tiệt hay vì này thua nắng ai chưa sẽ đạp bị sự tray đại miên xâm đầy về cha cua chữ bàn nó cứ chỉ bà sao ta bán đầy bộ cổ lúc nào mình kể lại đấy bằng kể lại về sự sẽ đang trước mặt mà tha một nô đại cua tục chặt một phát cứ phải đại diện bậc cồn rứ cọ bộ mấy tiết tham mà kết thả bộ chỉ mồi nhôm pro sợi để tiết chứ bộ mồi bộ mặt này để tiết chứ sum bay tại bong pon gần nơi tại bạt gần nơi tại chulu khnề cho tầm rom sạch đất tây tầm rom nẹt đất tây sum bay bong pon bạc cát cả chulu khnề mà bộ khnề mình trở đại năng tham mà bộ tha phải đại diện bậc cồn năng ở bộ mặt này chứ vì năng để mà chặt tục hỏi tầm lại năng ấy nhận nhôm có đôi khi này này chẳng mà men tập thể kịch dù tập thể đăng ở lại thế thì mà kịch nông chặt hay thua lợn làng dù hay chẳng mà đâu để cùi tục chặt bầm phật năng mấy nền na để dân cù tục chặt bầm phật thế chụp nền na score nền na có tự tìm chặt tục chỉ nick tha công tây năng miền pành há pro mà đâu miền kia mà score tới được nhận nhôm khá có chất là tập bông ấy sẽ đạp nàng ấy rừng khá dây bị lên sao mùi quạt ấy khá dân tới quạt xe màn đại quạt nàng là o dân tới quạt vô tới dây ạc rõ bị ạc rõ ạc rõ ạc xem xem bò đi hà kê chị đám tới ủ thì hò chẳng hết á vì miền rừng chẳng xua ta mà bị ấy mà bị tục chật chẳng thầm mà bàn vô lúc luôn anh ta mình mình nô để chia phần thực chân miền rừng ấy để cua tục chặt mà rồi về rồi mình nô miền kỳ lệ chẳng mình nô nô miền kỳ lệ ăn miền rừng ấy để cua tục chặt mà rồi về rồi thế ta chết bây giờ mình lại dân cục cro một bàn phong cho tâm lòng chết lại đất tây mấy cá nhận nhau nàng ấy chẳng về đường chẳng ai phục mình ai để quạt mà bây giờ bị pru quạt trên nè bằng cá dường để bắt bút chặt tục thay chỉ prayer han chặt tục chỉ prayer han chẳng quạt tụi bay côn bà côn cro côn về tận địa côn ca hay cái nào tụi côn bà anh chứ tận đây nó mời chào ai tiệt phạt khà nó miền là bạch bội lôi vô tụi ai tham tiệt cái anh sao mà hết nó cứ sao mà chỉ vật mà chẳng mình đâu nằm miền kia lệ chẳng dân sạc xa phải bị thầm tới dân vô dân đàn để chết vào mình đâu tụng o nè nè cái đây tham ma cái đây ăn na cái đây ở đây vừa buồn sai ha ấy dân na cái đây còn tốt chất là miền kia lệ do cái này ta sang sang ngày khơi nó kia mơ dân một số kia đỏ đầy tập bát đây sợi cái đôi pro cái đôi công tha tập pro sợi cái đôi tập kia nữa như cá sợi lan dân khơi đẹp xe kia lo chân dân kia rốt chơi dân bát chân ta à pro cái đôi khơi dân sát sát tập bên nó đàn đầu dư dư kia mùi kia thun kia khơi đẹp xe kia sát chân nó rốt tơ rốt đẹp xe tiết đấy nè pro kia lê cái này nó bị nó mới xa và chân xa và ông thua bạn đã lấy xa và ông thua thầm ai dù tha xa và ông thua bạn đã lâu phía đó ngay xa và mà bị lâu phía đó ngay ở lâu phía ở xa và ấy mà hãy bây giờ ta mà hãy mình tự đại xe là tết rồi nè mấy cái đấy và xe là cho ông khuôn này nó chân lực lượng vào nó cứ rừng chẳng vô lại bị thòm tới dân thật lần thật lại sự phép bỏ chật bị côn ở thô bị sự cái đây là o để dân miền nước bàn dân trăm trời hay mình men dây chẳng ai mình tốt chật cái này thì bình thái score là nà mà nè kết thà vô là nà mà nè có trời tới tìm chật hay cho bà lo tự tu có trời mà là chật thành chân cứ chân hai trâu ru ru nơi mực nia đòi sọc đòi tục
ai tìm lại cái này phải chặt hai chỉ sợi này kết thả cung tên đang miên bao nhiêu hà về mọt ai tìm miên cái này luôn ai cái đời ta ta kết thả smart trăng ấy lột smart trăng lột smart trăng bên ấy bên tay cái này đầu miên sắc xa thua cái đó sẽ là hai để nó mới đại sẽ lên toàn ăn tại sao ta tới bàn hai để nó mới đại sẽ với từ thì chẳng người thơ ta tới sài lan chẳng tới giờ ngày cày tới nâu mười khné mình thuần nhớ không nâu mười khné rồi ngày ấy mình thuần khné để cà cà thuần nhà mấy rồi bây giờ thà nâu vót về khá có thuần nâng ai thà về khá thuần thọp nâng vót đấy từ chọn từ này này khá từ cào vót khá mở tư sập hiệp khá nâng bây giờ cái nơi thôi nhưng phải chơi tầm rầm vào đây và phun nơi chỉ mùi khné u sáng xa nơi mùi khné miền biển miền sầm đây ấy sập cột chân chật nó ngà chật thôi nhưng thọ và chật bàn ao bướm biết công ta tới chân về đường thầm đa đường thầm đa thầm chật và chật ở bên đông anh nên nhôm chân bục hà ta dùng mấy nhôm dùng rừng ấy chăng về mà với ta cầm tục chất mà nó miễn kệ lệ hỏi sao dân nhóm bỏ cầm tục chất biết tham mình tục chất mình mình ở sao thế cứ dân miền nằm đứng lời chất hơi vừa chất bọc luôn ai nhỏ kháng ở đường mòm tật tuôn cục rương cục bà nhà hà vậy để bị trái bố lần cả là chúng về mà vấn pi cam mà còn là làm đó cứ bị chụp sẽ được không vậy để tham gia gì mình đó á cứ bị chụp sẽ được không làm càng cao đó chẳng làm càng cao đó vì chỉ cứ luôn lồm chặt bài giờ chẳng để tham lời chẳng tha vậy vậy về ăn tiền ăn toàn tệ là ngay tại bên này bị cha na tu cha anh tới thà nó bao nó tận đài rupa ram đại dương chụp sập chụp mũi kia có tập năng nè là tay càng khéo quá tập năng chẳng bao giờ bị ram từng ao năng thao về tập năng thế về tập đài thế admin ấy là năng ấy đừng chẳng cướp còng nơi lô về mua lại chặt bao giờ nữa vì ở ai ram năng vì mà tiền chặt bao giờ ở tới tạm năng bà này năng chẳng vì miền vị thi cướp còng chẳng bạn phải xem xem phút bằng sùng đáy vì vị thi cướp còng chặt năng ấy cầm ao chặt năng vì chơi tết ra tức nóng ở rằm xem xí đại ca chụp dùm bẹ năng chả năng bè chẳng tới cực rộng chật chẳng tới chả năng tố chẳng tới đôi bì khổ mong bái bà ôm chẳng tới tức bình bà nực niên nâng mà nẹ chẳng tới chật năng khi nế ở rằm năng còn là khơi nhói vì sợ ất mọc nông chật rồi hốt đó sân ất lụ chăn bài ất châu tầm bà niên nâng ất bà nế này hay đó thì cào máu niên nâng xa lạp bà tử tạch bà im bơ ngay nói và ông ơi vậy mùi bề chia nắng ơi tục xả sòm đắng ai ơi mình đâu từng ở tôi mơ từng ở kia tới mơ xả sòm đắng ạ ai bị khổ ăn nó cứ tới đây cal bị ruột riêng cay đắng sạch vừa ở chợ đắng để ở lộ sang ở lộ bài mình chỗ đó là xả sòm đắng slap hơi bị soi bị bao ông tới ta bị cua đào cả hà tre tra tiệt đại được ạ nè, vị cha ra na từ lời ru biển cài sáp nâng nẹt đền đầu ru mơ tới vị khóc nẹt đắng ta sờ lạnh ấy bờ mình đâu nâng đôi xa sạp ấy chẳng nè, chẳng nào pe đây mình đâu miền ca vị cha na chán miền cùm nết đặc biệt nâng chán chạp đàm nâng này chạp đàm kết vị cha na rồi tu chán tới ca một côn tầng lại nâng rắm nơi tây chi rắm chặt nơi tây chặt từ đá vừa ắt chuột nẹt tiệt đi nó bây giờ bị chà na chờ tới bên chẳng nàng ngày tam bát bị sao chẳng đời thay cái đôi cái này mình tha khơi nhảy mình chóp ấy chặt nâu tầm miên chỉ thầm mà đài chẳng ông bà ta khơi giật tay sát về việc thay nữa lâu phe nâng nâu bây giờ vô à rầm nâng mà vị để chay à rầm nâng nâng khơi sát liếm chặt nâng về chà bà đám sờ là nhá nếu bây giờ sẽ tệ mình bàn cực cường lõ à lâu phẹt nâng cát cả sẽ lãnh phí liềm
rụp đất tây xanh tiết khơi bị rụp mũi nó ra sạch đây rụp xanh tiết sạch à chết nó bị tật tam thế sạch đấy khơi mới tiết sạch đấy khơi chết dương bị chết tật tam mà rầm nó ở rầm nó bị tiền chết bây giờ ngồi bị vật vô ở giờ là chờ nó pe đai vô về mà cướp còng bên thà rầm nó tật tật đai ta à rầm nó thật bát ấy ta hay chết nó vô mà treo ri đầm bay ấy hay treo ri hay bị bàn ấy mà vinh cái đấy nó pe nắng chạm đam cướp sừng cọt về chẳng ban bộ phật sùng đại tha ai cướp còng chết nó cứ hình chẳng ai ai cướp còng chết nó hình chẳng ai đằng thà chết nó chỉ chết ấy cũng bông cả nữa lộ phải mua được chết thế tam về mà vinh máu cả đấy có cả tứ rừng ạ có sao là chết tự bạch hay miền giải tiết vẫn là tam toàn nồng về nó thà chỉ chết ấy tại bây giờ ở tam toàn thế vì chết thế ai ở rầm nó bị tiền nha khơi như rúp chẳng khơi như tiền sầm lên là o chẳng lư tiệt khlân là o nó chẳng sờp tiệt ru phao đập bẹ cái này bị chân nó bị chết ta được không ở làm nó rơi rơi chẳng tới chẳng đỏ bẹ rồi này hãy bàn là khơi nhá vì mình ấy bàn dây tiết là đang cả là lâu chết đang lâu về một là chết đang về cả là tới tiệt rồi bây giờ mà phía bịa sầm đây kia đang về đôi phải em đôi chân tôn đôi bê ru đôi là o đôi dây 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 à đang tranh màu tan tiệt tới tôi vẫn đang ngay hay màu bị dây để thưa ở dân sao mà giờ máy kết ở khơi như đường đăng cát vì mình màu bị sợi đang ngày màu bị chết bây giờ tại bây chết bây giờ cục còn bán à rầm đang về tới chi nhưng ọt khoa đó mình dễ cục còn bán bắt đây hay từ lô phe cát tới tiệt đây tôi vẫn đang ấy chết về tập năng hay là làm năng mà xong xa rồi vọt về nơi tập năng mềm mặt đo này nó về khởi như rập cao rập bòn rập liền đo ngay năng à, rụp tập đai sầm lên tập đai xong xong xa rồi vọt khởi như tập năng tận chân về ăn chè chè bệnh nghề chè lộp hẹ đạm chè chè đi mình tu tư riêng ở vị thầm chè hai dạng na có chè kịch chế bật bàn mình sợ cào đôi mình nó bật riêng nâng ấy chân và nâng ai nhận nhau đấy nâng mẹ nè xù ấy tế hay chấm này mỗi tiết phải vẽ dấu kẽ cứ thò mà chia thì cường và cọp sát hay chọp sát nó không ăn tập hiệp để khốn rứa có nó không rụp phục nâng ấy thèm nó không rụp phục à rụp bộ phục rụp chiên à rụp chiên ấy tiết phong nàng ấy để vừa ở dân chụp sát mệt tè nhá nhận được nông nông phục chiết cầm nát nâng prom tăng ăn tập hiệp bọc luôn để miền nâng có chụp chim bẹ nông nông phục cầm nát xem xem nâng chẳng tới chẳng ăn thua bàn đá lô phe chiết được sắc nông tập thể cả tạ vừa bây giờ thì chặt buồn chấm nai tí pí tập thể yêu kẽ thỏa mình chia đẹp và cọp sát ai nơi khăn ông cả chọp sát tất cả yếu khó ăn thỏa mình là tất thể chết sắc nông tất thể tại sao bây giờ chết buồn là ngày đại ca bà càng khó tiệt sát chọp sát đại ca bà càng khó cái văn bản là trong cái ai bị chia yếu kẽ thỏa mình chia đẹp và cọp sát đại ca vùng về cứ phía bằng nguồn phía bằng đằng thua tam sức đầy bật là người chạy tề mình thèm nơi phía bằng nguồn khai đứng nơi ạ vị trí nó bị bực cọp sạt ông thua bạn đào mồ hạ chết rất nó ác sao là chết đập pì cái đấy vị trí tại bực cọp sạt ở chuột bẹ rơi rơi nó đây sang phía là nguồn đằng ai tại là nguồn hái cứ vị trí tại chuột rơi rơi à đôi sạt và về về bả mòn chẳng á là ngay vị trí tại do mà hắt đăng thà năng soi cho thật hạt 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 ai bị khăng đài về mẹ soi mấy mẹ soi mấy bạn vô thà say mà mình chụp đài về từ liền chấm ré bây giờ đăng thà năng bị soi dân do mà liền à liền từ liền đài mà hay phá tại vì bật lại mòn ấy bàn tay nhổ việc coi thà hạt nè hạt ấy ngò lắm mấy tôi phải soi mấy ăn men đâu làm nào sai thà từ mấy từ bật soi năng từ liền đôi đôi dân dân chạy kịch anh đang pro bị chia cái đấy nhận mà bị chia à mình vô đó giờ thì chăng hai chăng tiệt
năng ấy chẳng tên năng ấy nhận nhóm hay chẳng dương sở rộp ông thua má bạn bay năng ấy lâu phẹt chết được sắc tất thể chết được sắc năng mô hạ chết chết được sắc lỡ đào mong xua nhận nhóm mà đón dừng riêng kịch ông thua tận ọc nếm bị cả lẹ anh mình đắng trong xu hôm bí tịch tịch thể vô kẹ nhà nhóm tịch thể vô kẹ le đời ấy tịch thể vô kẹ le đời thôi ấy nhà nhóm xuôi rồi rồi tới nhà nhóm chạm nè đà lệch lẹng sẽ clay clay tới bán là mạch bên người bán đòi ở đây giờ mẹ thân ấy cứ sợ ta đã sợ ta tới sợ cái ti đã sợ cái ti là kia đã là kia rồi arahat đã arahat tới nhìn nhóm đợi ai vậy tất thế ngặt ở hai kề nhỏ hãy đăng tên nào ở hai chui lại tình mắt nhìn nhóm tại nhìn nhóm lại tọp mắt vài chìm thử lệ vừa điền tạm online về khóa bạc cháu có tầm yên sát ta nâng nhìn nhẹ trở lại mà nè nhìn nhóm xanh tiết nè đây sát ta bắt tỉ mẹ phổ sát ta cho vô nâng ngày trâu ấy cho anh ạ à tớ cái ca mà vô kẹ này tham gia sưu bích ra muốn ca mà vô kẹ lẹ đợi ấy vĩnh ca mà vô kẹ ca mà vô kẹ mà đòn bánh sọt ta nó cứ trầm trừ hết nhận nhóm ca mà vô kẹ mà đón ca mà vô kẹ lẹ đợi thua ấy nhìn nhóm ca mà vô kẹ đòi ạ nà kìa bộ trầm trớ chăng bà nhiệt nhôm rô chùm lại nông tịch thể vô kẹ ông lê đòi sọ ta bà tịp mẹ ca mà vô kẹ đòi ạ nà kì mì mẹ chăng pi tiết cứ chìa chùm lại đã nó xa lại cứ phải vẹ vô kẹ nàng ạ bà chìa vô kẹ lê bóng đói đòi đói bà nhà nó không ai ra hát mẹ cái chật phô nâng chọp á nhìn nhóm chọp vô kẹ buồn này chân dân nâng to mê riêng tự tiện á nhìn nhóm to mê riêng bà dân cứ dân riêng âm bí quan thệ quan thạ ở tô dây khó cứ anh thạ cố nuôi dương thò quan thạ nông tùm bố tìm mà phây quan thạ cứ dân dây bì cường tròn sát tục nâng cường tròn nhưng lâu nế dây bì cường tròn đó cường tròn sát ná dây dân đạc tại trường thô máu dân trai thà trai nâng đẹp xê nha nâng ấy
chăng nó không còn thẹ còn thả đấy cứ chỉ cường tròn sạch bộ đôi chỉ cho vạn đáy thầm đá cho vạn đáy nó cứ chỉ cục vào lại bộ khnề chỉ sai dạng nào mình lộ phe lộ phe cái đấy tô xạ cái đấy mồ hạ cái đấy đôi chỉ cường tập bộ sạch là ngài ơi cho nó không cả chỗ tệ nó phải để sẵn thế cho to kia trên đấy mình miễn về lì tì bẩm phật bề nà nô lai chân được nông ăn thua nông quan thả đi cứ dân đằng miền lộ tô xạ như vậy nông lần đó chân a giờ vã ảo khẽ nông quan thế cứ bay nông ăn thua nông lại cái nạn đôi kia chân nhà đông chạm chân tới chạm tầm mối đôi chạm tầm bay chân là ngài vậy thì a giờ vã bốn là ngài ca ma giờ vã vẽ vía giờ vã tất thế tất tha giờ vã nắng ạ với chia giờ vã chẳng xem xem tiết nhưng còn là thèm bịa máu đôi khi nè chẳng cả mẹ phải vẽ tật thế ạ với chì ăn khó bay đôi khi nè chẳng mà đào còn thẹn ấy nâng miền ăn thua riêng cho lòng phai bí chấm lại bay hàng lờ tịch nè nâng chì chấm lại đi dân tròn trăm được nông cô thua chẳng lục priệp đôi chì cổ vật nhận nhóm thầm đá cổ vật mới chuộp phải chú khi nè chẳng Presma sắp bột xuống đáy thua nâng tới chỉ còn thẻ còn thẻ nè chẳng bị còn thẻ nè miền bị thà cai dạ bà gọp chú phóng nế cứ đảm bay ở đăng tạ đo sập hiệp thua đại trừ thủ đầy lộ phẹt tật thể nô cứ niềm mà cai rù bà cai rù bà xa tương lai nụ ai đôi và chân nạt thẻ đại bà ông xuống đáy thà cai giáng càng thay anh tay tế cai dạ còn thía cái gì cần thả vía cái gì nè cái dáng kẹt cần thêm tay tế cái gì cần thả thua bộ na chong bộ chong cứ bộ nơi niệm mà cái bộ hạn nốt thua nốt mua thả cái gì cần thả thua bộ na cứ chong bộ nơi niệm mà cái rụp cái nơi khnông bạch chư bàn tập hợp chư muội nơi niệm cái rụp cái khnông anh cốt tập hợp bộ hạn nốt mua thả cái gì cần thả nàng ngày chăng chọn phụ sản nâng đời thua ấy nàng ngày còn thả nâng đấy còn thẹ là còn thẹ phải xe nhá còn thả nhóm cũng đại trường thô nữa tại đại trường thô này xe nhá phải tại lần vậy nhá nàng ngày chăng được nông ca phụ này trở vạ nâng thực lòng này nó biến buồn để dùng từ sắc xà tới tới tờ tới bỏ chân tìm mối dân này dây bị áp phải chia cài dạ còn thả tho mà chết chỉ cường chạm sẻ phạm nó niềm mà cái rụp cái là bỏ sản nó ở chỗ chìm bẹ bên chất nó không cài mà còn đang ai ông thua bạn đã lộp hết chết sắc nông lộp hết một chất bảy đường chẳng thua nâng cứ thua ai chọa nở niềm một cái hay nâng rụp một cái chẳng bịa tha cái nở không tin nâng đầy lộp bàn bây giờ được hàng lời tháng miền bịa cái cho không nâng phóng cứ chẳng bị chạy từ lời thua nâng ấy không tin nâng cứ sầm đau bịa tha cái không tin nâng mình men sầm đau từ lời tua tại tua ca dân tầng mưu tế cứ bắt đầu từ lời niềm mà thua nè ngay được không nâng bỏ để chạy xe bộ bật tư đòi ca chuộp dùm bẹp bộ bật tư không niềm mà cài phóng nông rụp cài phóng tàng niềm mà thua tàng rụp thua nè ngay bị cài không tin nâng đó bỏ cứ chọn chuộp nó niềm mà cài nâng hay nâng rụp cài nâng ấy chuộp được nóng phục bà chị bà nó phốp bà đưa có anna của tập hộp nàng ấy bị chọn á nhận nhóm chọn chọn sát đôi à rầm đôi ca mà của nà rầm chẳng bà nực nông à phê chia ca và khăn thả nâng cứ xâm đào từ lờ cường chạy xe rồi bỏ sát đòi đòi ấy nhận nhóm đòi phở ấy sát nâng chuộp chùm bẹ
ពាក្យអភិជានៅក្នុងន័យនេះគឺន័យផ្សេងណាគឺផ្ដោតទៅលើការជាប់ចំពាក់នៅក្នុងកាមគុណវាខុសពីអភិជាទីទៀតយើងនិយាយពាក្យអភិជាដែលជាមនោទុច្ចរិតណាសំដៅទៅលើលោភៈដែរប៉ុន្តែវាលក្ខណៈក្រោធក្រៀតទៅចង់បានរបស់អ្នកដទៃនោះ ក៏ប៉ុន្តែអភិជាកាយកន្តៈក្នុងទីនេះមិនមែនជាអភិជាក្នុងកាមបត្តិទេជាមនោទុច្ចរិតទេជាលោភៈដែលជាប់ទៅក្នុង នាមកាយនឹងផងនៅក្នុងរូបកាយផងដោយប្រព្រឹត្តទៅជាមួយនឹងការជាប់ចំពាក់ប្រព្រឹត្តទៅជាមួយនឹងការមកគុណារម្មណ៍ផងហ្នឹងហើយទុកដោយការជាប់ចាក់ស្រេះជាប់នៅក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងហើយដោយអត់មានអីពន្យល់ច្រើនទេខ្លីៗតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយទី 2 đại ca khăn cao nhớ nhom nhé chả thấy là niềm một cái rồi một cái này chẳng biết tại chả sạch lòng tin nắng cứ đòi này đây lô phe đòi này đây tô xã đòi này đây màu hạ nắng ai chỉ muốn đấy đây cài lòng tin đi để chả sạch đòi này rụp tiền niềm mà rụp đòi này đấy thua bay năng chẳng tí bí đói ông nay này chia bà tẹ chẳng chia bà tẹ không tí ní có chia bà tẹ mình men chia bà tẹ đòi ông nay đi mà nô tự chỉ đặt nước nông ạ có xa là cảm bà đài chia bà tẹ đại bà bà tư đòi ông thua cứ chia bà cứ đòi ông nay đi khá khăn krau đòi ca cung cuôn chia tâu xạ chia bà tẹ nó không mà nó tôi chỉ rất vì chỉ là cái nè tô xạ đầy cột kriết ở đây từ lời cả và tru nè đất tây chỉ thầm này ấy nó không tin đi mình bắt đầu từ lời thà tua tề prop yoga on chat từ cả khăn nè đất tây chỉ thầm thế này đời cả cột khăn nà mùi đời cả cung cuôn rồi có cả on chat nà mùi nó có chỉ cả ប្រព្រឹត្តទៅដោយព្យាបាទៈកាយកន្តៈដែរក្នុងន័យរបស់កាយកន្តៈហ្នឹងគឺយកទោសៈដែលកើតក្នុងការប្រទ្រុះផ្លូវចិត្តហ្នឹងឯងជាធម្មហ្នឹងហើយវាចងសាត់អញ្ចឹងណាញោមចាក់ស្រេះឲ្យសាត់ហ្នឹងឯងមិនអាចមានការប្រព្រឹត្តទៅដោយល្អបានព្រោះមានព្យាបាទៈនៅក្នុងចិត្តអញ្ចឹងតើការណាព្យាបាទៈនៅក្នុងចិត្តកើតឡើងចិត្តរបស់យើងហ្នឹងវាអត់ស្រួលទេ khăn crowd cung cuốn mình bình chất on chất hay cả on chất nắng chuyện cá vì men chỉ cá chưa bát cùng nông cung cuốn chỉ môi nên đặt tay vậy nè là ngày ưu tiên họ bị khá dân on chất chỉ môi nên nào mà nè mình bình chất chỉ môi nên nào mà nè cái đấy chẳng vì sạch chặt sạch được nông chất bây giờ đòi này để tô sạ mồ lịch chất bữa ăn thuốc ban đó tô sạ chỉ được sắc nông tô sạ mồ lịch chất bị đường cái đấy lời này cả on chất không riêng ai môi để cả mình sợ bài chất không riêng ai môi chẳng không bền năng áp phải chia cả giờ cần thế về năng cả cả giờ cần thay năng cả là ngay hay sợ bồ thế nhận nhom cả on chất hay miên thế cả giờ cần thay năng không sợ này chất bây giờ nó sợ bồ thế vì chạm sẽ chất bây giờ năng là sợ bồ ắt nhận nhom miên đấy thọ năng dương sắc kết mơ dân đàn chất bởi dương ta vì chạy sẻ nó không rụp và thua nên mà thua để bật tư không cài bởi dương nó sẽ bầu ọt cả ọt chất cả khăn krat sẽ bầu thế không dân đàn bởi chất bởi dương nên nhận dụng để riêng thua tặng ọt này nó sẽ bầu ọt rồi ngày nâng bộ tiền là ngay hay ta cả là bị chặt chết đây sẽ đây là ngay chặt sẽ
So chừng rô sa ai nó ra à, chạ sẻ men chạ sẻ hay nó nhộng nó chạ sẻ hay còn men chạ đấy cái chạ sẻ so chừng rô sa ai ra à, chạ sẻ chẳng sờ bồ nhật nhóm hay sờ bồ nó đại sa ấy đại sa vì miến cài và còn thạ năng ai cứ vì chạ sẻ nó không dân đàn nó chặt bây giờ ta ắt chỉ riêng đỏ tế đôi là ngày lộ lợt là nó không nắng đẹp đôi chỉ chú vạ chẳng bị phụ chụp kia chẳng thầm đá chú vạ nhận nhau mới bị chụp kia tên chẳng khăm chụp kia chẳng mòm hay bị bật to bị môi tờ môi bị môi tờ môi nó mòm khăn à chẳng đâm bay ao chú vạ nâng cầm ao vì bật to kia tiết dương chạp bật đá đỏ về máu lìa về chanh máu hay ta cả na ăn lìa tế chụp ram ấy vì chạy tè vừa chặt bây giờ kháng bị thụ chụp này chẳng to tiệt à hay thụ chụp nó không chặt bây giờ chẳng bị sưu lấy không chặt về để nhận nhiều kháng nợ nào mà nè cào chỉ mùi nợ nào mà nè ăn chặt chỉ mùi nợ nào mà nè bị thụ đôi ram cả một quân ở tốt đôi rương để dân vừa kháng bị thụ kham chụp chẳng ạ mà ở miền ấy thì họ cứ miền đôi thì họ đầy năng chẳng số thật sưu lấy dân bìm sẽ đầy tục nó không dân đàn chặt bây giờ sưu khuôn ấy, ta ạch sưu lấy hay cả nà dân ạch prôm cắt nơi chùm nón cứ phiếp chạy sẻ nó không dân đàn chặt bây giờ nâng nâng ấy vì càng đàn nền tử, vì càng đàn chọp tử, nền tử, nền tử à cực tròn nó vì bụ càng đàn khẳng hết á nâng ấy, bè nghị đại tê hay nè na nè chui bay bay dương cứ dương luôn ai những ấy đằng luôn ai hay bằng cà về được luôn luôn ai tới tới chân tới với sai hay như nhau đại chân với phụ cam cái này là ngày ba em nè nâng hai tháng chia ba tệ là ngày bây giờ cứ chạm sai chân bỏ ăn priệp tha rương nâng về tới chỉ rương chạm sai là ngày không xem tiếp bỏ ăn priệp tiếp từ rừng xanh tiết nó không chia bát đứng từ tam thua để bọn sầm đài chẳng tới từ không tiền đi bọn lớn từ chỉ cài dần toàn thét đây xa tại vì chỉ cứ chạ sẽ sầm đài này chết rồi bỏ sạt lộ bỏ rồi nãy ca khăn cào tị bấy xây lập bát tại bà mà sát cài dần toàn thét tho mà chết để chạ sẽ vậy nơi niệm mà cài đừng rụp cài rồi bỏ sạt nắng ở tiếp bằng ai nóng xây lập bát rồi có ca bạn để bạn khó xây lập vật rồi có các bạn để bạn khóc xem xem chẳng xây lập vật nó cứ vậy bị sel đại miền chỉ xây lập vật bỏ sạt nó cứ mình nghe thế nhận được mình nghe thế chấm buộc cả bạn để bạn khóc nó cứ bị chuột nước nong cả bạn để bạn làm mùi hơi cứ viêm nghe đỏ bàn tê nghe đỏ tê hay viêm men thì cả trầm trơ tiết bởi trầm trơ nó miên ấy tại vì ở trầm trơ nó xây lập vật năng lực xây lập vật năng cứ men sầm đau từ lâu sầm bao dân sầm pram sầm bấy na cứ cả bạn để bắt khóc xem xem được vật cô vật đặc là từ cho trầm tức ấy chẳng từ rồi có sạt rồi nó cô ấy chẳng từ rồi bữa chay lại chẳng đâu miên sao đau sập ngay nữa tức nó gồm sau ban ngô tư tiết nâng hay cái kết thả nâng ở cái lệ chẳng tới hay mình đã sử dụng nó đã hà là đã hà là ấy nâng như thế hay cái cháu thả nẹ để liệt bẹ đôi thả mà đôi ấy nâng cái cháu ta chẳng điên cái cháu thả khuyên chuyện đồng nào rồi phát trả tục tê ở linh dù mong chẳng bà nè rồi chạp rồi phát tục cứ ao đầm lầy để lừa sự cái đây bật khang cào nó chỉ thầm tai bật khó khăn ấy ắt bắt đầu để lừa đầm rung khang cào nó tế bắt đầu để lừa màng lời chặt bắt đầu để lừa lời chặt chỉ thầm cướp cướp chặt bán bằng tầm đây chặt tăng cốt tăng chặt tăng toàn tăng ấy nắng cái nè cướp cướp chặt tu miên chặt nắng bằng bắt đầu để lừa chặt chỉ thầm tờ lơ cực rộng chất ở miền chỉ rụp hiếp khẳng kèo tì
Phụt thọt phư ở hai phép lũng bạc tăng ở nâng. Ta ạc miên phía giáo dây tế. Bạn ta lũng bạc cài. Mình nụ mơ tới cứ thà lẹ bằng khăn á. Bạn ạp lôi chật bọc luôn ái về mình sửu tế khám phư hai phía. Ất miên tự sọc lôi chật, ất miên tự rùi chạc cái lệ ná ất vào nà. Thế chẳng á. Nâng ai. Nâng miên chẳng ra, nhận dụng miên chẳng ra. Được nông ca vọt, nông vọt bạc để bạn đang chẳng tư. Rốt vọt là tăng tăng mên tế. Được nông xa xa nà lời phục lộ này vọt. Cả bạc để bạc là tăng tăng mên tế. Nhưng mà hốt đó đọt mà nốt tầng rú có cái miền cam vị thi thơ cam vị thi bố chia dành trâu xùm lạp sát nâng kết thả lọ bà kê tơ miền bà bay này mùi nó đọt nhìn nhóm khơi nông Facebook mà khơi đọt đọt xây tới mà đông lần khách đau hay vô tàu vay các bạn mà đọc nâng ai cả bạn để bạn bà kê nâng cứ vay các bạn mà nó hơi vay hay bay chim thế nó hay sờ bay chặt nhâm thế lực đại sờ bè chẳng hay cái miền say sốt bao kê nó cứ đặt mà nẹt mà tập bong nó mà tập bong nó cái miền say nó còn đang miền vay tập bong tập tê cái miền bật lây plom ấy đặt than bè hay kê còn đang đặt mà nẹt mà tập bong là có bay các bạn lại chẳng từ nên để ao miền nẹt liệp tham ao chẳng từ nhâm chẳng từ hay vừa chỉ riêng rồi cho nam rồi ấy chẳng tới rồi rồi bảo kê nó cái thà đang ai bây kê ai thôi chăng là bay say say bảo kê chỉ riêng bảo kê tới chăng riêng không lộc không bị miên tràn chỉ riêng chấm lại chả nè đang ai đại kê kết thà vọt bạc để bạc tặng ở nâng về chun bần lưng về nhiên ở bờ resort vừa ở bè chui ấy chẳng tới vừa chăng về bàn sự đầy sọc ấy chẳng tới vừa chăng về ở cái lề ấy chẳng tới vì mình rơm xe anh chàng tiết nà. Đại là bởi bộ ông trung trả đằng máu bởi ông bởi dụ thà nâng vì chi xây là bọt tạ bà mà sạc. Stip ông ai lên nhóm nà, xây là bọt nà, xây là bạch tạ. Cứ xây là bọt. Bà mà sạc cứ stip ông ai. Stip ông ai là cứ ông ai đói. Tất thể chế được sắc. Cứ chế mà cha tất thể nâng ai. Vì mình chế xa mà tất thể nà. Hay là bạc cái hay tê tê bởi ông thà. Anh nâng ấy bởi bạc cái hay tê tê. Anh ta cả lại mặt thà này vô nâng bạ cái đợt tê vì mấy chị mà chị mía bà đệ bà tìa nâng hay tị bùa nâng y tiếng xa cha phì nâng về xa cài cho con thác cứ thò mà chết để chạy xa ra chứ vạn nâng nê mà cài rụp bà cài đói xa cái đây chọp chuồn nâng nâng cứ khơi xa cái đây trâu rồi bỏ nẹ đặt tay nâng thà khó. Nâng ngày tiếng xa chá phị nì về xa. Nâng cứ bỏ căn chuốc chuôn ở vây đà khó. Nâng ánh thà chế trâu. Nâng phiếp khó rồi bỏ luôn ai nâng thà trâu. Hơi xâm lân khơi ca bạc đi bạc rồi bỏ kê nâng thà chì rương khó. Mình men miên xa mà tật thệ đợi diện dồn dân sạc xa mình hiệp trầm trâu hay dù lô ca bạc để bạc xinh xinh khó nâng mình rương nâng ấy nè ní cứ luôn anh phơ khó tùm mong nâng ấy luôn anh phơ khó hay thầm chết tụ bây dân dù lô ta khó cả đó dù lô ta mình khó cả đó ta khó cứ khó hay thầm chết nâng ấy chẳng côm trô nà rương khó nâng to rồi tiết thế hay nẹ nà tâu nì dây nẹ nà tâu bạp mặt bàn tì bạn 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 đấy chẳng nhận đăng ai nhận nhóm vọt bạn để bạn tặng ở năng miền cầm đất khó hay bạn để sai nhận đất tế thà nhận đất tế nó khó luôn ai trừ năng ai đôi nó không năng lượng lớn đôi chỉ kêu cha xem xem không giờ mai bẻ chẳng mai bẻ kêu tiếng bồ môi nó miền mẹ cái lệ cô sa để kêu đất đất bớt chỉ sẽ khang cái bộ nệ bộ đi kêu năng là bay chiến kế hay sao mày bèn năng ơi, tại miền bắc nhà ha miền trung ấy kia, tại chú bộ này còn năng ai, bằng bè lợp bộ này còn năng, ơi tầm lai lợp bộ này còn năng khang à, bị chặt tóc chè chà thầm, nông sao mày bèn, miền trung ấy có tới tập bằng, à chà thằng ở năng đây,
cha từng ở nắng để bọn dùng đây là rất là chia mà cha mẹ cha tập thể từng ở tại mình nấu cơm trưa nha nhớ cơm trưa chứ lời cha từng ở nắng chẳng tới chỉ bắt đầu nó quạt bạc để bạc rồi bỏ phải xem mà xem bộ đã dùng đây như đôi phật trả tục nắng quạt bắt đầu thả nắng vị trí được mình trắm trời mình đôi phật trả tục tê nắng ai bọn squat đó cái giá ứ chẳng vậy chứ squat đó rất đan là chặt cọ năng vợ ông mơ khơi chẳng đại sản lộc đại nơi thì chưa có chơi thì chưa tới nên để ban sẽ đạp vợ ông rơi rơi tới mau bị ắt prom sẽ đạp khnì và prom sẽ đạp vợ ông tới ắt bảy nhà thì vẫn nuôi dưỡng chơi tới ắt sẽ đạp khnì chơi tới bắt đầu môn toàn châu sẽ đạp năng miền tây cát bảy nhà ấy cát bờ mơ nghề thua môn bạn đại nữa hay chẳng chọn phải nhận được nông cài cho cần thế là nó dây vì phép xây cái nền tỉnh tuổi cho viên phải chia nông chia bạc tệ nông mà tự chỉ đặt tam bất đôi ba này dây mình khái gọi bị chạy bật thêm thà phải chia để chia mà đồ tự chỉ đặt nó cứ chỉ lộ phép dạng cột kết rô ca kết đồng bưng chọn ban đồ ban này tì nông nông lợi chật cho này phải chia cài cho cần thế cứ khó khăn nè cứ bật từ ban tiền cột kết của ban rằng là ắt của ban đài nâng ấy để tệ tôn cho mùi sự đầy bật na bình chặt cho mùi nợ đất tì khá rồi có bởi bật tư đòi rương đầy mình sợ tam thua nâng có ai nhớ khăn ông à phê chia cài cho khăn thạ đài nâng ấy bắt đầu bị mẹ phiếp là ắt chiêng bởi khá rồi còn đầy lẹ cả nạ bật căn rồi có bật na đòi mà này đi cái đây mình bình chất chuyện cả tới có miền mà cha được thệ nó không cả và càng luôn ấy chẳng tới có miền được nó đó là việc là hôm nay chia ba tệ coi chẳng đấy cứ cột kriệt pro kết chẳng ai nữa tây và tru sập chẳng ai nữa tây slap ấy chẳng tới kết cầm đất mình là o hôm nay cai và càng thệ nắng có ai miền đấy miền tầng cột kriệt tầng là ắt cái đây mình chơi chất bên tai chỉ là cái này tham mà đa đôi chỉ thà mình bình chất ăn chết, cào, rồi cả khay, rồi cả tọt sơn, nè ngay, ai miên lại cái nạn chăng, rồi có ai chia bị chạy, bật từ đầu hồ đào miên cầm đất trong phước bà na thì bà ấy có miên khá đài, nè ngay đang có chặt chia ba tẹt cả với căn thạ bà đài, nè chăng sập bà chạp nơi ăn thua mà anh mấy nhật nhôm chờ rùm chờ lại máu cứ dân lợt ăn thua mà chẳng nhật nhôm khởi ăn thua ở hãy cứ miền lộ phé miền tổ xác ai đang miền tịch thể ở miền màu hạ mà lại lộ muốn đi dây cho lòng cho màu hạ miền tổ lộ phé tổ xác đang tịch thể tề chẳng nơi khăn ăn thua bí xây là bọt tạm ra mà xác đang ngươi thiên xa cha phê nơi về xác cứ nó không tật thể chẳng biết tật thể cả na nhận được chạm tới rồi thì tật thể cứ sao ta lại bàn được tật thể phải hết na cả đời cái này phải cùng phục cảm mà mình đại liên thọ bật năng ngày bỏ trời ơi đại liên thọ bật tam bất thua bất tự tưởng ở là ngay thua miền đường ấy mà bất đấy thua miền khai khai vậy tại mà nô tết để thua ấy khai khai tàu chìm chè tàu chìm cho tới tam bất thua chè ở miền thua na để khai khai vậy biết ta thua mà mát đấy biết thầm mẹ mà mát trái ta bất mình trái pru là o trầm trầy miền hai miền phật bà lo để dưỡng tháng liên thua khai khai liên thua mình bất thua plom thôi ấy nữa tại tam bất tới dân vô chơi tự vô tự prà thà năng vẹt trâu khỏi chẳng tới tại tam bất thua sập phe vẹt thua tự mong ăn miên ấy được khai khai ăn miên đường ấy bật lâm ấy năng dây bị thua bịa ta thò mẹ mà mát ăn miên đường ấy để khai khai ăn miên được bật lâm ấy còn là mà nô năng vô thua vô bịa từng ăn năng tự bật lâm làm bay bảo prà mà nô rò si chẳng tới đến chẳng á tại bịa từng ăn năng cứ chơi bịa trầm trâu từng ở còn là mình nuốt dồi hay cả thằng thằng khai để sai dừng dồi thua nó bị ở trâu đấy
Vì dù trước ở lành khai đôi nè, không bị bà lây bà cú ấy khá. Nè sốt sá đọc phá lòm ấy khá, mên bị khá. Nâng ấy, bụt thang cầm chát thom mèng cầm chai ấy nâng, không sẽ phơ thầm mà thầm lọc lư. Lư nhôm bro thầm mà sốt, nhôm bro thầm mà gọt chê sá đọc phá lòm ấy nâng. Mên ta, nâng ấy, bụt thang cầm chát thom mèng cầm chai, sang kháng on the ride ấy nâng ấy. Cái do bịa bụt bà thô bà sang tư xê, tư xê tư chí bùm. Bụng bà lai anh biết tầng ọ nâng tầng tàm lâu tầng xe bất nơi xa chạm thua cứ bật biết tầng thò mẹ mà mát cứ vừa ọt mình thấy tầng khai khai để bật tầng ọ nâng tầng mà nô nè dù lọt đó dù tầng bà thà thò nâng khai khai để bật thò mẹ khai khai bật tầng ọ thua ấy cả đó cứ xa chạm tầng ọ à cổ xóa có xa chạm cổ xóa có xa chạm đây. Tại dân vô thơ bà cài anh chàng cho chàng thân á. Nâng ạ. Chàng nơi khăn ông phía bà tẹ. Chàng nơi khăn ông tật thế nhận dụng đáng chìa lẻ đòi xa tá. Cho phía bà tẹ lẻ đòi vầy. Phía bà tẹ cài cho con thác lẻ đòi. À rây dân mẹ thân ạ nà. Mà nhận dụng chú ý comment cho lại mắt. Lẻ đòi lấy mẹ thân ạ nà. Nhau, nhau nhau tặng ạc nế, mà chui chá lai. Chia bà tẹ lẹ thay rây mẹ thân ạ nà. Chia bà tẹ kai dạ con thạ. Bạn tên này ai? Nà kìm mẹ mở nhận nhóm xanh tiền khởi nháy tiền nà kì nà này ở trầm trở anh chẳng ngần ngại kia lẽ nơi phải chia áp chia bát đại cai căn thạ hay nơi khôn áp phải chia cai căn thạ cứ lẽ trong cõi kế đói nàng ấy đói à ra hạt tâm mẹ đồng anh chẳng dừng chập buổi tiệc đấy chập căn thạ bốn nàng ấy lâu sao mong bờ tí mà chết chồ bà tiền thì chắc với dân xoan máu chăm bà hai bà chọc ngày xa ai bà tiền chẳng mê riêng tỏ tới dân dây bà tiền nông tùm bùa mà phầy bì lời ngay nâng dân kran đã dùng là dùng mình đi sẽ tới ở vầy tới chỉ ụ bà tiền em xa dân bạch mùi mùi tỏ tử chẳng nông dục hờ nâng cứ bà đưa xì biện thả ụ bà tiền cứ mau bị cắt bật chỉ pí cứ ụ bạ nâng a tiền nè a tiền nè chẳng ụ bạ nâng prai thầm mòm ụ bạ nâng prai bàn chán mòm mòm sụp nè chẳng tế đội ụ bào sật chẳng là mau bị ụ bạ nâng áo sật bạ nâng khăn nâng prai thầm thanam khlang các bạn ở sát dương prai tại thanam ở bạ năng thanam ở thanam khlang như thế năng ở prai tại chăng có tập bàn ngày và prai nó không xen tiết ở ở sang cái mật phá chồ từ năng ở bạ không tin năng cứ prai tại chồ từ năng ấy chồ từ rồi có upachara upachara nâng prai tha upak nông tì nâng prai tha chô từ chịch upachara samathik cứ chô từ chịch chiền chẳng ta
chẳng còn ốp bạ nâng bài bàn chả ràn nâng này chô tự rộp phở ân ấy chẳng tờ hay đó à tiền nế nâng bài thà cành vô bài thà bạc cành bạn này chẳng rùm bạch bị thà ốp bạ tiền nế chô khả nếm bài thà bạc cành mòm nông ấy bạc cành mòm nông nông á à rộm chẳng thua đại bạc cành mòm nông nông á rộm chmô thá ốp bạ tiền lục priệp ốp bạ tiền nâng đô chía đôi ấy nhận nhóm đôi chia sạch bù để chạp con kẹp chẳng chẳng sạch bù để chạp con kẹp tay nôm con kẹp nó tục dặn móm mình lên tí nâng nhận nhóm đã khơi sạch bù kham con kẹp ấy à, nơi khả mai dưỡng dưỡng thật khơi ra ta bù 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 xâm lạp con kẹp bù bù xâm lạp con kẹp chẳng bù nâng cứ miền ạ tì bù khăn ná bù nâng đầu về để chậm cài đặt bàn ấy mình nghĩ bật lên thì khăng nè, năng ấy chẳng bằng triệt nông thua năng thà tới chỉ upa tiến pru bạc can mòm, hay ông thua năng cứ miền pì sầm khán cứ lộ phe năng tịch thệ bạc can mòm thà chỉ được bọc luôn năng cầm hay mình nghĩ lên thì chẳng upa tiến năng miền bốn nâng ấy, cứ ca bạc căn mòm nó không ả rộm nâng, miền buồn giáng. Ây, để tư chì bạc căn mòm tự bà nâng mà bạc chạy tích tha, để ai tư chì rương bạc căn mòm nâng bán, bì bù, nó không bài lực. Hạt phá là khăn ông bà đại trả một bát cứ đời xa tới miến tàn hà cà bạc thân à, cà chồng nâng ấy chẳng điện sốt nó khăn ông bà đại trả nâng cứ tàn hà bà chạy ra ụ bà tiền nâng ụ bà tiền cắt miến bà tàn hà chẳng bà miến tàn hà cứ nó bà miến ụ bà tiền nâng ấy nâng bà ọt tàn hà ụ bà tiền nâng ọt đài ca bạc căn mòm tự bán bị pru tại miền tân hà nơi gần khnông cư sự cái đây bật na khnông ả rầm năng chi kri đầm bồn chẳng hay bàn được khnông bà đại trợ một bàn năng cứ lật làng bị cái lại năng khai cái rồi năng năng miền bà riên đặt mà bà riên bị bà đại trợ một bàn tì bên ý năng bây giờ bị bà đại trợ một bàn nơi khai cái rồi ngày tì pì ngày xa cái tết nàng ngày chụp chụp bẹn được không ạ làm nàng chẳng ban lục lực biệt bị tàn hà nàng ôp bát tiền ta bị nàng về khóc nề chẳng mệt tàn hà lục biệt tha chỉ cả chụp chặt cái đi đầm bông chỗ này ôp bát tiền vì chia sẻ cái đây chụp chặt được không ạ làm để ban chụp hơi gặp được không chặt nàng phải phải nàng bờ biệt sẽ đây khóc nề nè chẳng tàn hà nâng còn là bật nà ở mà ta chọn bàn lan mà cường đang cứ chết tàn hà nâng kể đồng bộ khuyên lan xa thì chọn bàn mà cường cho mà chi lan ấy lan rô rô vậy chẳng tờ tầm này mà liền đầu là ưu tì hò này chẳng nâng kia đồng bộ để khuyên lan nâng xa nâng chọn cho mà chi hết á nhớ hay đầu bà tiên nó vừa can mòm tại anh trâu từ vừa bàn anh trâu từ ban là đầu bàn năng trâu từ vô đầu bàn năng ở bàn cái đấy pru miên cà chong nó chỉ hạt pru miên cà chong năng anh chỉ bạch chạy đừng chẳng có chạm tục được non ở rầm năng cứ chọn bàn là vô mà ập lệ chạm tục chẳng bậc can vô ở rầm để luôn ai bật na để pru tân hà chỉ hạt năng gót vừa ấy bậc can mòm tới căn mòn là chế, rồi bảo anh, như này, chẳng và căn đang đi xa mình tân hà như này, hay đây mà giang tiết tân hà nó lục biệt đôi chia côn chớ đại lần tập đọt mày á nè, như này tập đọt mày đó, hay phải chọn đọ về có bàn ghế đài, chọn vô phải tránh tập đọt mày và lột màu tịt tuổi nè,
chấm này ở bà tiên nó bị đôi chị đam chơi nó lụt lọt thông mà hay chạ rực chạ cái nó nông đây về chơi rừng mòm hay chẳng xua tha nghe đầm bay nặng đỏ về tranh tế tha mà nghe tế chẳng bà trâm tại miền tàn hà nông ca bà thân á về ở toàn ấy tế tại bà sân bà châu thì lại cả nạ ở bà tiên hay cứ ăn nghe ăn nghe đầm bay tha tự tiên đam chơi mà ta đam chơi năng việc đọc buồn làm cho nam vì bây cho nam hãy nhóm tôi tin làm chờ nâng ở về một sử đọc bật về ạc bàn đề nghĩ đó đấy là mà dạy đọc đáy và đọc một sách là nâng thần tích ở tàu đổi khả năng đọc đáy nâng việc nghĩ nâng lục bệnh chẳng hát ná chẳng bật bệnh chỉ mới nâng tàn hà nâng ở bà tiên nâng cứ ở bà tiên nâng bị krah chiến bị mòm chiến chẳng bà nâng nâng lục bài tập căn mòm á ná và là tân hà mình mới phải tập can mò mới vượt qua được chỉ chấm nâng vượt qua được cả chọn bàn là chọn bàn chọn bàn đấy đảo bà tiền mới chọn hết vì tôi chỉ được bỏ ăn nhé tôi tại ăn tôi tại bàn tôi tại bàn rồi bỏ nằng tại chương bị sệt chuột khăn tại chương tân hà là ngay chương đây xa về về lề dưới có một đào ti cầm nạt đó nhận nhau vào ngày xa dương đang liền tó hay chỉ ngày bao sát tới giờ ngày này đặt đã buồn ngày này ngày cao cao đã bay chân phần thân cho nhận nhóm để xa về về liệt bây giờ miền cầm nát ở bà tiền những dân chơi là dùng mình đây phần thân xài dân dây môi môi ta từ sam cu đang được về về liệt chỉ trong cõi sôm thực tế năng chuẩn bốn sôm ạ nằm màu tình lý thoại bằng cùng liệt năng chấm ran bỏ liệt.